natukene Porsche Cayenne'i ja veidikene Subaru B9 Tribecat meenutav Kia Sportage on uuenenud ja seda eriti oma tippmudeli FL-i näol, mis pakub nüüd diisel-hübriidjõuallikat, millel on 185 hobujõuline turbodiisel ja sellele on liidetud 48-voldiline akuga startergeneraator, see andvad 4% kütusesäästu. Automaatkäigukastil on nüüd 8 käiku, veavad tal 4 ratast enamasti ja sellise tippmudeli hind algab 30 490 eurost. Uued on ka 16-tolised valuväljed ja 115 ja 136 hobujõulised siis diiselmootorid. Ja neid saab siis nelikveoga ja topeltsiduriga 7-käigulise automaatkäigukastiga. Ja kõige odavam Sportage maksab 18 990 eurot ja sellel on 132 hobijõuline 1,6 liitrine GDI. Ja tal on siis pardal elektrilised kokkuklapitavad küljepeeglid, istmesoojendused ees ja taga. Taga on ka siis pistikupesad ja küll aga on taga natukene alvad uksed, mis määrivad sinu siis püksisääred ära, küll aga on tagaistujatel jalaruumi, küll aga konditsioneer, kiirusehoidik, 7 siis tolline ekraaniga helisüsteem, tagurduskaamera, signalisatsioon ja 16-tolised kergmetallvaluväljed. Ja see Tucsoniga samal platvormil olev auto omab endalt 20 cm clearance'it ja tagant kokkupõrdk väldikut, mis meie kliimas paratamatult väga hästi ei tööta, kuna need kaamerad on peidetud päris sellisesse natukene kehva kohta. Ja välimus näeb tal muidugi üsnagi eriline välja ja väga kihvt julge disain. Ja sees on siis olemas siis ka juhtmevaba telefoni laadija. Ja 465 liitrine kuni siis 1492 liitrine pagasiruum, kui istmed alla klappida. Ja ka see Kia Sportage on üsnagi vastupidav auto, sest et 100 000 kilomeetri autopildi testis sai ta üsnagi hea tulemuse ja seal ta ei põrunud peaaegu absoluutselt. Ja pakub ta ka 7-aastast garantiid 200 000 kilomeetrise läbisõidupiiranguga. Ja see uuenenud tippmudel näeb üsnagi kihvt välja tõesti. Ja vigu on temal üsnagi vähe. Ja kokkuvõtlikult siis tavaline Sportage maksab 19 000 eurot ja selline kihvt tippmudel siis üle 30 000 euro ja kindlasti minge proovige ära see diisel-hübriidjõuallikas. Meie kohtume teiega järgmisel nädalal.